pakadali pano kuli kadzuwa ndithu ndi tsiku la chaka akatolika amati lero kuli chaka cha Archbishop Suzio Nyirenda amenetu ndithu akhalapo pa ubishopi mthandizi kwa zaka ziwiri zitatu ndithu akhala ndithu ali mbishopi mthandizi koma pano mu tsiku la lero ndi tsiku loti ayi munthu umakwera pa mpingo wa Katolika kapena kuti apapa the late amene watu Papa Francis anatsimikiza kuti angathe kukhalatu bishop wa mpingo umenewu ndithu wa Katolika kungofotokozaponso mu tsiku la lero iyayi ndi tsiku sotu la mtengo wapatali ku mpingo wa Katolika chifukwa ma cardinals amenetu ndi mabishop akuluakulu akhaletu akulowa mu Sistine Chapel kumenetu akhaletu akuyamba mwambo osankha papa watsopano ndiye kuyambira lero masotu akhale kuchumuni kapena kuti pali malo ena amene pamatulukiratu utsi ukatuluka wakuda tikhaletu kudziwa kuti ndikuti papa sanasankhidwe koma ukatuluka woyera dziko lonse likhale likusangalala kuti tili ndi papa watsopano iziro zikutsatira kumwalira kapena kuti imfa ya papa amene analipo Papa Francis. Apa ndilito ndi mmodzi mwa asembe achikatolika amenetu ndikufuna atifotokozere zambiri father mwazuka bwanji mmawu mwazuka bwanji lero kuli chaka ndi tsiku la mtengo wapatali zikomo kwambiri Malawi koma chamba kudziwa ine Father David Nwagaba director wa Lunta Television zikomo mwina kungofotokoza mwambo ukuyambira kuno ku chalichi ku St Peter's Cathedral nchifukwa chani ukuyambira kuno chifukwa timamva kuti kenako kukhala mwambo wa sembe ya misa ku stadium kuno kuli chani afana kuno tikapanga mwambo ofunikiranso wokazikisa a bishop kuti akhale pa mpando umene umachedwa kuti cathedral ndiyo kuti ndi mpando wa a bishop mbuyomo anali auxiliary bishop situkazikisa bishop wa new one koma akutenga mpando kukala mtsogoleri wa diocese imene timaicha ordinary. He will be the ordinary of the diocese of Mzuzu. Mbuyomo anali wothandiza. Tsopano mwina kungofotokoza pang'ono za a bishop amene tikuti anali a bishop mthandizi tsiku la lero akhale a bishop a diocese imene ya Mzuzu moyo wawo mwina mukwadziwa ngati munthu otani a bishop awawa ndi munthu wofatsa komanso munthu atumikira mpingo munjira zosiyana-siyana mwina amalawi adziwe kuti Bishop Yohane Suzio Nyirenda pano ali ndi zaka 49 anabadwa mchaka cha 1976 ndachinyamata ndi apa akutenga udindo mzaka 14 ali ndi zaka 49 watumikira maudindo osiyana-siyana anali ku Kasina analinso dera ena kumene atumikira komanso chitawakomera pang'ono kwa amene mukutsatira MBC Radio 1 tinaona atontsogolo dziko lino akupangitsa mabiti kwaya imene kuimba panja pa chalichi chimenechi cha St Peter's Cathedral ndipo akafika panjapa palito malo amene ayika kuti tontsogolo dziko lino asayinire tumbuku la lendo kusonyeza kuti ayi pamalopa anafika pa chechi chimenechi zimatelo mwambo wake kuti ayi amasayinira munthu wamkulu akafika pamwalo ngati pamenepa ndiye pakadali pano kwa amenetu mukutitsatira pa MBC Radio 1 mtsogoleri wa dziko lino akusayinira mbuku la lendo limenetu layikidwa panja pa chalichi chimenechi pambalipo palito bishop amenetu tikuti opuma amenetu mu tsiku la lero akhaletu akusira ntchito imeneyi Bishop Yohane Nyirenda amene watunda Bishop John Lyon ali pambalipo ndithu kuthirira umboni kuthirira mang'ombe kuti ayi mtsogoleri wa dziko lino mu tsiku la lero wadalitsa chalichi cha Katolika pofika pa mwambo umenewu fotokoza kuti mwambo umene uchitike mkati menemu ndi mwambo okhazikitsa bishop ameneyu Bishop Suzio Nyirenda pali mpando mkatimu umene amautchula kuti cathedral mukamava kuti St Peter's Cathedral dzina limene limachokera ku mpando umenewo ndi mpando wa bishop ndi ngati ufumu wonse kulalero mwambo uchitike mchalichi chimenechi ndi mwambo umenetu angosankha anthu ochepa kutito awonerere mwambo umenewu koma ino amene mukutsatira MBC ndi amenetu mukhale ndithu ndi chisomo kapena mukhala ndithu ndi mwayi oonera mwambo umenewu chifukwa ambiri ali ku Mzuzu Stadium umenetu kuchitike mwambo wa sembe ya misa ndimafotokoza kuti so
nozi mutsiku la lero ndi tsiku lopambana akhale akulowa kuja mu Sistine Chapel kutito ayambe mwambo osankha papa umene amaucha kuti conclave ndi manama ngati ayi ndi conclave ndipo mkatimu tili ndi mapemphero amene tikuacha Novendialis kupempherera macardinals kuti menakulo akakhala kulowa mu Sistine Chapel umo mzimu woyera ugwire ntchito pamene akutisankhira apapa anyuwan yetu tsiku la chikondwerero pa chikatolika timati kuli chaka ndi chachikulu kwambiri mene mukuoneramu kwabwera mabishop osatoka ku Malawi pali mabishop amene achokera ku Zambia kuli mabishop amene achokera ku Zimbabwe mukaona apopo ndithu ndi chaka chachikulu mu mpingo Ecclesia Katolika kuno ku Malawi komanso ku Sub-Regional Conference ya Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Tsopano amene akutsogolera mwambo umenewu timati nthumwi ya papa imene yachoka ku our His Excellency Gianfranco Perici amene ali nuncio wa dziko la Malawi komanso Zambia amakhala ku Zambia ndipo ndamene akhala kukazikitsa a Bishop Yohane Suzio Nyirenda kuti akhale pa mpando wawo ngati nthumwi ya papa. Kumbukirani kuti apapa pano timati seat vacante palibe apapa pano kuma mpingo kupitirira chifukwa apapa napa saudindo ndipo anasankha asanamwalire koma pano Archbishop Gianfranco Perici ndamene akhale akupanga mwambowu. Mwina chimene beni kujitozga na maji yatuga beni wati mijitenge maji na kutulongozga kunjira mukate nyake tamfule ya mwene mula mula yewe chomene. Bishop Yohane Suzio Nyirenda, you are most welcome to this cathedral. We pray that God will give you the courage and the wisdom to guide his flock on the most welcome. pamene potu taona mwambo ndithu kumulandira bishop watsopano amene watunda Bishop Yohane Suzio Nyirenda ndithu amene amayankhulawo nda Bishop John Lyon amenetu ndi bishop opuma panopa. Taonatu mwambo kuti a bishop atsopanowa amene akhala khazikitsidwa tsiku lero akutenga ndithu madzi odalitsa nkulemba chizindikiro cha mtanda ndipo madziwa akuapititsatu kwa amenetu ali nthumwi ya Papa Nuncio amenetu achokera mdziko la Zambia. Kumadziwaso akuapititsa kwa mabishop ena amenetu afika pamalo pano ndi mwambo ndithu wa chikatolika akumata akawaza choncho mabishop kulemba chizindikiro cha mtanda. Chikatolika chimadziwika ndi miyambo zinthu zimene zikuchitika apa timanena kuti ena alibe ndithu mwayi woti azione koma ino amene mukutsatira MBC muli ndi mwayi ona mwambo umenewu. Timanena kuti tikachoka pano pakhaletu mwambo wolonga kapena kuti kudzonza Bishop Yohane Suzio Nyirenda amenetu ndithu akhalapo koma mu tsiku lero chinawakomera the late Pope kuti mmene achoke apapa amenewa makamaka a bishop amenewa pamene akupuma John Lyon pabweretu Suzio Nyirenda amenetu ndithu 9 zakubadwa ndachinyamata lero ndokondwa kuli chaka mawu ake amatero kuti kuli chaka nde mtsogolo dziko lino wafika ndithu pamalo pano ndipo akuonereranso mwachidwi kutsatira mwambo umene ukuchitika pakadali pano. Nde apa tikhaletu tikulowa mchalichimu pamenetu tikuonanso mtsogolo dziko lino akulowa munkachisimu mmenetu mukhale mwambo mtsogolo dziko lino athilire mang'ombe mwambo olonga Bishop John Lyon. Tikapita ku stadium ku Zuzu stadium kukhaletu mwambo wa misa
chabe, koma mwambo waukulu ukhaletu kuti ndi umene ukuchitika pakadali pano kuti ndithu ukuchitika mu chalichi chimenechi cha Cathedral, St. Peter's Cathedral kuno ku Mzuzu. Ndi mafotokozapo za Cathedral kuti mawu amenewa ndi amatanthauza kuti chalichi chachikulu kapena kuti pachimake pa mpingo umenewu kudera limenelo ndi kuti kunoko ku Mzuzu Diocese St. Peter's Cathedral ndi likulu lawo. Tikamati Cathedral ndi mpando umene mu tsiku la lero mwambo umene uchitike pakadali pano posachedwapo ukhaletu mwambo umenewo umenetu akhazikitse pa mpando umenewu kuti tsopano mpando ndi wanu. Ngakhale tikunena choncho koma bishop wa mpingo umene wa Katolika kuno ku Mzuzu amakhala kudera lina kumchengotuwa kumene amati kwa bishop, kumangotchuka kuti kwa bishop kumchengotuwa kumene ndi kumene kuli nyumba yawo, koma mu setup ya Katolika amafunika kuti adzikhala pa chalichi ngati chino chimene tikuti ndi likulu la mpingo umenewu. Ndi mafotokoza zoti Cathedral ndikuti ndi likulu la diocese. Ndi malopitsana zoona Cathedral kutenga mpando mene mafotokozera umene uli mu Cathedral mene taona pano akulowa chalichi, ndipo president komanso mabishop onse pano alowa chalichi muno, ndipo mwambono pano uyambe pompano kuti akadzike, ndipo amene apangise mwambowu ndi nuncio amene akuyimirira apapa kuno ku Malawi komanso ku Zambia. Tione ndi mwambo ndithu wautaliko pang'ono komwe mwina utitengera mpindi mwina 30 kuti zonse ziyende. Tsopano mumanena nkhani yokhudzana ndi mwambo umenewu kuti ndi kukhazikitsa kwenikweni zimene zichitika ku stadium ndi misa chabe. Ku stadium ndi misa chabe, ndipo zimene zichitike ku stadium kukhale misa komanso ma speeches kumalizisa zonse, koma zonse mwambo wokhazikitsa a bishop ukhale konkuno ku Cathedral. Anthu mwina amadabwa ndi mpingo umene wa Katolika kuti zambiri zimachitika ngati miyambo tradition, kuchitika ngati zija timaona kuona akuwazawaza madzi nchani kodi chimenechi. Apo ndiye kuti a bishop uno akutenga ulamuliro umene apapa anawapatsa ngati ntumwi ya Kristo pa dziko lino lapansi, ndipo akuwadalitsa anthu ndi madzi aja kuti akudalitsa mpingo umene Mulungu apatsa kuti auyang'anire kuno ku Mzuzu Diocese. Mwina tingofotokozaponso za kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino pa mwambo umenewu kukutanthauzanji ku Chikatolika? Ndimatokoza kwambiri kuti dziko komanso mpingo zimayendera limodzi, ndipo kubwera kwa His Excellency Dr. Lazarus Makathi chakwera pa mwambo ngati umenewu ukutanthauza kuti mpingo komanso boma ayenera kugwira ntchito pamodzi kuyendesa chitukuko cha dziko komanso moyo wauzimu wa anthu. Amayenda abambo anyamata ndi asungwana posachedwa pa mwambo wa misa umenetu ukuchitikatu kuno ku St. Peter's Cathedral ukhaletu ukuyamba mkatimo. Ndikuperekeni bwanji kwa amenetu na nchindi zonse kweniso mwakukondwa ni mpokererani muno mu Cathedral umo muchitikenge miyambo ingapo kwa kuyana na zuwa la mwahuno pakwamba tipulikenge makarata kufuma kwa apapa wakuwazgika wakuwasora Bishop Yohane Nyirenda ngati mulongozi wa diocese iyi. Makarata wazikenge mu Chilatini na Chizungu. Para tamara kupulika makarata aga timbenge sumu ya viwongo mbwenu mwambo wa kulondezga ngwa kuwakhazika a Bishop Yohane Nyirenda pampando panchitengo icho chikuchemeka kuti Cathedral uko kufuma zina la Cathedral. So mpando huu panyengo ya sono au wakukharapo mba Bishop Ryan, John Ryan. Uli uko para wamara mwambo wa kuwakhazika pawengi mwambo wa kusintana ndodo iyo kichemeka kuti pastoral staff kufuma maoko ya Bishop John Ryan kuruta maoko ya Bishop Yohane Nyirenda. Pa umaliro pawengi mwambo wa kuwatauzga kweniso kwa wasembe vamai vabrazara au wakuteweta mdiocese iyi vaperekenge
nchindi za padera kwa bishop wao wa Sono au badangirenge kweni pa mwambo huu mba a president tilongo serikenge makora para nyengo yake ya kwana para a president watauzga bishop wa Sono mbwenu tiambenge urendo wa kuruta kura kwa mstikira sembi ya misa ku stadium Sono au wamarenge pa kuruta kura mba president tikoti tiwape mpenge pa umadilo vyose kuti wakaredanga muno kuti tanya kitose tidangireko kwa kuyana na ndondomeko ya kwenerera. May I now ask the nuncio to present the Pope Bull from the Holy See. Let this letter be read. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, Venerabili Fratri Giovanni Suzgo Nyirenda, Hucusque Episcopo titulo Catrensi et Auxiliari Dioceses Mzuzeisis Eudem Dicionis Destinato Episcopo, Salutem et benedictionem. Magna et pretiosa res crux est, quia multa per ipsam bona effecta sunt, et proximam sibi in illo salutifero arbore a terra exultato, matrem suam voluit Dominus Iesus, quae stans iuxta patribulum dum pendebat, filius contra spem in spe fidelis stare docuit. Miro ergo exemplo beate Maria Virginis edocti, nos et in huius temporis quadragesimalis exercitis evangelii gaudium indestinenter annuntiamus curam habentes possiendi gregem Domini, qua de re singulis particularibus ecclesiis nitimu prudentes praeponere episcopos, cum autem Grex Muzuzensis post renunciationem venerabilis fratris Johannis Alphonse Sirayan SPS novum desiderit pastorem animum nostrum intendimus ad te venerabilis frate, qui pastoris ministri
solidum adeptus solertiam veluti auxiliaris, ad eandem diocesim gubernandam aptus videris. Qua prote audita sententia dicasteri pro evangelizione apostolica nostra potestate episcopum Muzunzesem te Constantiunimus iuribus et obligationibus additis idem ad officium secundum ius canonicum spectantibus vinculo superioris titularis sedis et memorato munere auxiliaris solutis. Accendens autem ad hoc gravius ministerium clericum ac populum tibi commendatos de hac nominatione cetrores facies quos festinamus hortari ut te suum episcopum et pastorem cum effectu studioque libentes complementatu. Denique venerabilis frate Marteno sub praesidio apostolorum regina iam securus populo ubi commisso Christi Domini sapiente significabis praecepta eiusque salutiferam vocem quam oves audiunt et secuntu. John chapter 10 verses 3 to 4. Uberimus beneficiis fruentes. Datum Roman Laterani die primo mensis Aprilis anno sancto bismillesimo vicesimo quinto Pontificus nostri Tertio Decimo Francis. Francis, Bishop, servant of the servants of God. To the Venerable Brother Yohane Suzgo Nyirenda, until now titular Bishop of Katrum and Auxiliary Bishop of Mzuzu Diocese, now appointed Bishop of the same diocese, greetings and blessings. The cross is the great and precious thing because many good things have been achieved through it. And the Lord Jesus wished to have his mother next to him on that salvific tree, elevated from the earth, who, standing by the cross while his son was hanging, taught the faithful against hope to stand in hope. Therefore, instructed by the marvelous example of the Blessed Virgin Mary, we announce the gospel of joy without ceasing during this Lenten season, caring for the flock of the Lord, for which reason we strive to appoint wise bishops to each particular church. However, since the flock of Mzuzu desires a new pastor, after the resignation of the Venerable Brother John Alphonsus Ryan, SPS, we turn our attention to you, Venerable Brother,
who, having acquired adequate experience in pastoral ministry as an auxiliary bishop, and seems suitable to govern the same diocese. Therefore, having heard the opinion of the Dicastery of Evangelization and by our apostolic authority, we appoint you Bishop of Mzuzu Diocese, and also granting you the accompanying rights and obligations belonging to the same office. According to canon law, therefore, you are released from the bond of the aforementioned titular see and office of auxiliary bishop. Furthermore, as you undertake this greater ministry, you will inform the clergy and the people entrusted to you of this appointment, whom we encourage to willingly embrace you as their bishop and pastor with affection and zeal. Finally, venerable brother, now secure under the maternal protection of the Queen of the Apostles, you will wisely convey to the people entrusted to you the teachings of Christ the Lord and his saving voice, which the sheep hear and follow. John 10, verses 3 to 4, enjoying abundant benefits. Given in Rome at Lateran on the first day of the month of April in the holy year 2025, in the 13th year of our pontificate. Francis. Chiuta
with faith in our Lord Jesus Christ, and with love of God in my heart, I accept the pastoral care of the people of God in the Diocese of Mzuzu, entrusted to me in stewardship. I resolve to serve faithfully the Church in this diocese. At this point in time, may I ask His Excellency to lead us in wishing the new bishop all the best. After that, members of the College of Concertors will greet the new bishop and pay homage to him. Then representatives of the diocesan clergy and deans, representatives of the laity, Catholic Women Association, Catholic Men Association, Catholic Youth and Children. Kuteka kuti Mungu atsekula kumene kanimano okondedwa MBC kapenatu MBC Radio 1 ena mukutitsatira pa nsamba ya machezo MBC Digital. Iyayi tili kunotu ku St. Peter's Cathedral kumenetu kuli mwambo olonga kapena kukhazikitsa bishop watsopano umenetu pakamenetu kuyankhula pakadali pano mwambo umene watheka the Right Reverend Yohane Suzo Nyirenda tsopano ndi bishop wa diocese imene ndi chimene chikuchitika pakadali pano kwa zathu amene muri kutitsatira pa radio makamaka anthu osiyanasiyana anayamba tsogolo dziko lino kukaperekatu moni kukagwira chanza kwa bishop watsopanoyi ndiye pano asembe komanso akhristu akhaletu akulunjika kumeneko kukapereka chanza kwa bishop Suzo Nyirenda ndiye chimene chikuchitika ndi chimenecho koma posachedwa pa mwambo umene ukatha tikhale tonse tikulunjika ku Mzuzu Stadium kumenetu kuli mwambo wa misa koma pakadali pano tabamverani nyimbo komanso kuonera mwambo umene opereka moni. Apatu ndili ndi father amenetu ndi mkulu wa TV cha Yaluntha kumbutsenso na Malawi dzina liti Father David Nwagaba. Mwina pang'ono father tangofotokozani nkhani kapena kuti mbiri ya bishop amene taona mtsiku la lero kutito alongedwa akhazikitsidwa ngati bishop wa tsopano wa diocese imene ya Mzuzu. Zikoma kwambiri our Bishop Yohane Suzo Nyirenda, who is the son of Daniel Whitson Nyirenda and Mercy Sakara, who was born on the 20th of June 1976 at Wozi, Thomas Muhinji village,
T.A. Kampingo Sibande, Mzimba district in Malawi. He is the second born in the family of 8 children. He was baptized on the 28th of November in 1976, and he was confirmed on the 7th of August in 1989 at St. Paul's Parish in Mzimba. He did his primary studies at Wozi Full Primary School and St. Paul's Full Primary School at Chasato Full Primary School. And Bishop Yohane Suzio Nyirenda did his secondary school at Mchinjiri Community Day Secondary School in 1994 to 1998. Then we look at his major seminary formation. Bishop Yohane Suzio Nyirenda, he did his spiritual formation at Christ the King Formation Center in Urumpi from January to August the year 2000. Bishop Yohane did his philosophical studies at Kacheberi Major Seminary in Mchinji. Mwina tikhale so tikubwera chifukwa tsikuli ndilalitali tikhale tikubwera so kuti mufotokoze mbiri bwinobwino ya Bishop Suzio Nyirenda amenetu mwina akhristu ena mu diocese imene sakwadziwa bwinobwino tofunitsitsa kuti tadziwa Bishop inenso okhala mkatolika ndifuna ndadziwe chabwino amene woto ndithu ndi father amenetu amafotokoza mbiri ya Bishop amene Suzio Nyirenda ndi apa mwambotoja opereka moni kugwira chanza Bishop watsopano ukupitirira. May I also ask the former Vice President, Kumbo Kachari, to also come on. Yo chomene panyengo ini wa pemphe Bishop wasona wa diocese kuti vaimirire waka na kuti babaisa tose marking the end of mwambo wa muno mbweti ambenge kuruta uko kwa mchitikira misa ku stadium vasembe tamvwalira ku St. Peter's Secondary School. Yesu wakuti bunja kukulu kweni mati zochitika zimenetu zimachitika kuno ku chalichi cha St. Peter's Cathedral mwambotu olonga Bishop watsopano amene watu ndi Bishop Suzio Nyirenda umenetu ndithu tinaona newsyo amenetu ndi nthumwi ya Papa imene imakhala mdziko la Zambia inatsogoleratu mwambo umenewu. Chimene chichitika pakadali pano ndi chakuti pamenetu Bishop akhaletu
kupita mabishopu onse tingonena kuti aliyense tsopano akhaletu akulunjika ku Mzuzu Stadium kumenetu kukhale mwambo wa misa. Mtsogoleri wa dziko linonso naye akhalesotu akulunjika kumeneko kuti akakhale nawo pa mwambo wa sembe ya misa. Pamene anthu tikuchoka muno mu chalichi cha St. Peter's Cathedral, bwanji ndikuperekeni kwa nzatu Raymond Kataika amenetu ali ku Mzuzu Stadium kuti apitirize mwambo umenewu kumeneko kuli mwambo wa sembe ya misa.